Der Karl ladt d'Rosi un den Sascha zum Obendessen ein. Un auf die Weis macht er die Gschicht mit em Schussegspui widder gut. Em Pfarrer gfallt des gar net, dass Tina sei Kind antreiben möcht. Awwer sie losst sich do net dreireden. Uri kriegt's mit der Kathi zum tun, weil s' em Lenz e Marmeladbrot zum Essen geben hat. Un des derf s' awwer net, weil do Zucker drin is. Uschi un sei Alter möchten mit ener preißischen Tochter spulen. Awwer do werren s' vun derer ganz schee gschlaucht. Kathi pickt sich lange Wimpern auf d'Augendeckeln, weil s' moant, dass des fesch is. Die Leit is des awwer wurscht un awwerfallen deren s' aa widder. Em Lorenz sei Hund grabt e Kisten aus, wo der Hubert mit 16er Johr einbergt hat, mit em liederlichen Zeig drinne. Drum möcht der Till aa so was vergraben, awwer er weiß net, was er do eini tun sollt. Leni möcht sein Schanigarten größer mache un große Stauern drumrum, dass ma die kreislige Wand nimmer sieht, wo emol em Michi sei Werkstatt gwen is. Für des muss s' awwer Unterschriften sammeln. Un der Karl is dagegen, weil s' e Konkurrenz is für em.